Zona de auscultación y delimitación pulmonar. Video presentado por Andrea Mendinueta Aroca, Laura Ardila Ayala y Valentina Orozco Vargas. Somos estudiantes de Medicina Veterinaria y Zootecnia del Instituto Universitario de La Paz, cuarto semestre. ¿Qué es ocultación pulmonar? Es un examen físico de las vías respiratorias, más específicamente de la zona pulmonar, en donde vamos a detectar cualquier anomalía, cualquier dificultad para respirar o tos. A continuación señalaremos el área de auscultación pulmonar y sus líneas imaginarias. El límite craneal es una línea perpendicular al suelo y va desde el ángulo caudal de la escápula hacia el olecranón. El límite dorsal es una línea paralela a la columna vertebral desde el ángulo dorsocaudal de la escápula hasta la anteúltima costilla trazada a 5 centímetros del plano medio. Este representa el borde ventral del músculo dorsal largo. Límites ventrales. Primero, parte la tuberosidad coxal hasta la costilla número 11. El segundo, parte la tuberosidad isquiática y llega a la costilla número 10. El tercero es una curva, parte de la articulación escápula-humeral hasta la costilla número 8 y de ahí parte hacia el olecranol. I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that. Muchas gracias.